Swagat ase viewers, apni khan sai ase Hornbill TV Nagamese Express. Rashtriya Madhyamik Shiksha Abhiyan hoilebi RMSA teachers khan Nagaland te bishi saal tai khan laga service di kena ahia piche te bi service benefit nohoilebi allowance napai kena fixed salary structure te kam kuri kena ahi ase. Itu teacher khan alag regular teachers khan ki kam kuri ase, eneka hi kam kuri kena ahi ase. Kintu tai khan ke alag treatment dia karne tai khan ke afsos aro financially dukh di ase koi kena jani paise. Court pra sapha pra tai khan laga favor te verdict dia piche te bi government pra tai khan ke insaf dibole delay kuri ase, review petition khan dhali kena aro court te mamla toh wapas loi jai ase. Itu pra teachers khan ke galti kuria manu nishina mehsus kuribole di thaka koi ase. Aji Government PWD School Kohima te RMSA teachers khan pra Hornbill TV ke koise ki tai khan laga kam kuria homoi te family ke palibole napara hoi jai aro itu ekla nohoi kena students khan pra bi chinta dikhaise. School laga head pra koise, itia RMSA teacher khan laga dukh nimite tai khan laga morale bishi niche hoi kena ase. Itu homoi alag teachers khan janaise, tai khan RMSA teachers khan laga class cover kuribole digdar samna kuri ase. Good afternoon, everyone, and thank you, Hornbill, for having with us in our school. Apni etia question kura la hisab te toh ami khan saishe koile, as a teacher, what I feel is that from Tuesday, that is 26th of August 2025, teachers khan pen down strike jaina thakam te ami khan class te bishi problem ola ja shuru hoise. Kilele in our school, we have six RMSA teachers of 2016 batch. Aro tahan toh sob secondary teachers khan hi ase. Ena hua time te toh ami khan la class luina tahan la class te ghusa time te toh problem bishi hoi jai ami khan. Toh grievances te toh hua ase. And moreover, ami khan school khan bhabi na jaise koile toh result toh bishi important ase. Result oriented hobo lage bacha khan karne. Ena hua time te result karne kina hobo etu karne bishi mon dukh pa ase. So it's been 4 days, including today, Friday. Toh problem toh ami khan miscommunication bi ketiaba toh olai jai ase. Teachers khan ekta class lam te, ekta class te teachers khan nathaki jai, toh gap hua time te toh noise bi bishi olai jai. Etu time te class bi control kuribo napari jai. Nala etu la problem toh ami khan face kura toh etia tak jani ase. Toh ami khan appeal kuribo mon ja toh RMSA teacher laga association aro government, state government department, kinaka etu laga pet resolve kurina teachers khan ketia duty te ahibo na, nala etu la toh ami khan laga appeal ase government ke bi aro teachers khan ke bi kinaka kurina solve kuribo paribo, bhal bhal solve kuri dibi, joldi kurina class te ahi jabi na, etu appeal ekta ase. Thank you. See, in our school, we have six RMSA teachers who are very sincere and dedicated in their assigned duty. And with their support and good services, our school could provide quality education to the students and produce good results. But as they are undergoing agitation, it's really affecting the normal functioning of the school. And our only hope and prayer is early settlement and resolvement of the issue so that they resume their duty and then continue to render their best service to promote holistic development to the students. Because they are the pillars of our futures. So I request government to fulfill their demands from our side. Moi government khan ke request kuribole mon ase naki, mohan teacher khan karne basic rights to fulfill kurile pabo. Nohole to Aro moi la exam bi punchi ase, moi next month October te exam dibo ase. To tahan ena thik time te naishile koile moi kina exam dibo, etu bi ekta problem ekta ase. And with the class 10 students, we are going to appear matric exam also. It's difficult for us to learn also, and for the notes, to complete notes also, it's very difficult. So Of course, it's affecting the students because mohan bi kiba teacher khan tu everyday nahile tu mohan bi affect kore because exam khan karne aro kiba moikhan studies karne, class test khan karne bi moikhan ke bi affect kore. Tahan daily class nalo tu moikhan bi eku nabuje, eku kiba nakore. Kiba teacher khan kiba salary provide kurina moikhan ke teach kurile tahan ke ahile bhal hobo. Thank you so much for taking this time for the Hornbill TV to come and meet us in our school. We are the RMSA 2016 teachers on agitation. We have started our pen down agitation from Tuesday since the government did not take heed to any of our demands regarding our pay scale implementation, which was ordered by the High Court and upheld by the Supreme Court. So, etu ami khan agitation age te ami khan, we seek support from even our individual schools head, and also we approach much of the civil society organization, like the different student bodies in each and every district ena thakise. Aro etia ami khan anstha khan logote bi meeting thakine tai khan la support bi, tai khan tu ami khan la case nimite bi tai khan tu backing dine thaki ase. Aro etu nishina ami khan different civil society khan bi ami khan agitation jawole tu tai khan ke intimation letter khan bi pathai kene ami khan eneka plan kurine ahi ase. Unacceptance of our demands, and we once again plead that they will take into account the things that we have asked and we have shared in our different representation through the Central Forum. And as we wind up our pen down strike, today is our last day of pen down strike, so we will be starting our next phase once the central executive, they will be having an official meeting by tomorrow, and they will notify us regarding our next phase of agitation. Age te koa nishina, moi khan agitation aji pen down strike tu khotom hua ase, aro ami khan etu central team aro kunba core committee thaki kene ami khan kali etu next phase of agitation, ketia etu government tu ami khan la demands tu eko tai khan nakuribo, etu ami khan plan kurine kali para etu press notification bi olai ne ami khan next phase of agitation tu coming Monday para shuru kuribo ase. Etu tu indefinite boycott of classes as well as non-participation in Teachers' Day, etu bi ahibo pari ase. Aro etu nishina ami khan etu phase of agitation tu aro jor para jabole ena bhabna kuri ase. Like, what we want to request to the government is that for the welfare of the students, we request the government to please look into our matters, and then moikhan ke hak moikhan demand fulfill kuri dibi koile ami request kuri ase. One RMSA teacher, we have six RMSA teacher in the school here, and then we have different responsibilities. Our one RMSA teacher on the topic, main subject, important subject hoile school te, and mostly for the secondary student, class 8, 9, 10 la. So for like few days we have been into pen down strike. Aro moikhan classes na jai thaka bi bacha ke bishi effect kuri di ase. Aro bacha khan bi kila ahile moikhan ke hude ki hoishe kile teachers khan class te nahi koile ya moikhan ke hudi de shi to we have to tell them the truth. So what we did on moikhan ta ke inge inge ase, moikhan problems khan eneka ase. So that ami encourage bi na share kuri. Kunba parents they are very concerned of their kids. Well, class te kina ja ase, ena bi thaki, ena hudi diye. To hoile ami apna parents ke hudi dibi na we are facing a problem like this. The government is not, moikhan government to, they are not, government moikhan la demand kuri thaka bi, etu bi moikhan fulfill kuri dia nai. It's not moikhan ke nukuri la manya nahoe, but We have 123 RMSA school, and then etu 123 RMSA school te we have been doing our best. Ki ki hoile bi activities khan hoile bi everything school la kam hoile bi from chowkidar to school level, high level moikhan kiman tak pari ase kuri ase. Etu karne moikhan la moikhan la rights hi tani mangi ase. Etu karne moikhan ena thaki ase. Etu karne moikhan la students khan ke, since we are from next week, moikhan bi etia toh maybe we'll go, moikhan etia finalize bi hwa nai, hoile bi boycott of class bi kuri ase. So it's going to affect the students a lot. Aro exams khan ahi jabole ase, etu board exams khan ahi jabole ase. Etu karne enka moikhan boycott khan kuri thakile toh, the courses won't be complete, and then exams khan karne bi ready bi nathaki jabo etu karne. I would also like to say something regarding our case. For more than 9 years, we the RMSA teachers have been serving our schools with dedication, yet we have been forced to survive on a fixed salary of just rupees 31,000, despite rising inflation and the growing cost of living. We are not just underpaid, we are overburdened. Many of us have had to borrow money to pay for legal help, just to fight for what we are rightfully owed. So this isn't just about salaries, but about dignity, fairness, and the future of education. When the government and its teachers are stuck at unfair struggle, rather than working together as a team, how can we build a better society? How can we raise the leaders of tomorrow when the very people responsible for shaping them are struggling to survive today? Our students, they see their teachers not in classrooms, but in protest. And that's not because we don't want to teach them, but because the government has failed to pay us. We feel sorry to see them in this state, but we are compelled to take up these steps. So there are so many challenges and problems which we are also facing. And then moikhan toh shadi kuri manu khan toh family thaki ase, toh family khan ke sabo bi bishi diktar ena na, ena la situation ekta te ase. Moikhan bacha khan la school fee bi dibole diktar. Manu bishi toh house rent te thaki na bi ase, toh house rent khan la bi eman bi dibole diktar. Aru to the extent that even some of our friends khan toh ration tak bi dukan khan para baki kini na, ena kurina cholai na na, moikhan toh ena financial crisis ena la situation ekta face kurina ase. Since moikhan la salary for almost 5 months napai na thake, ena la problem khan face kurina ase. And besides that, moikhan manu bishi tu age te bi submit kuri thake nishina, moikhan court, moikhan la court fee, moikhan la legal fee tu bi puisa tu manu ke borrow kurina with interest ena kurina moikhan la court fee bi dena ena bi kuri ase. Aru besides that, moikhan not only financially, hoile bi emotionally, hoile bi as well as mentally, hoile bi moikhan bishi stress. And then moikhan bi over, we are also exhausted ena la situation te hoina ase because of the discrimination of the government towards us. So we appeal the authority and the concern, we appeal the authority as well as we appeal the government to please look into our matter and then solve our problem at the earliest. This is not about, ma'am, we don't want to, it's not about we don't want to teach them, but it is because of the government. It is because of the failures on the part of the government. It is impacting the learning of the students and the progress. And we also want the parents to know that the government is failing on their parts. And our agitation also make the students realize that the government is tahan la part te na kuri karne, teachers khan pra ena agitate kurina ase. Etu tu this time we, moikhan la, because of our agitation, the students and the parents khan bi clearly janibo. Government pra tahan la parts te justice na kuri na ase. Etu janibo mon ase. Etu tahan ke dibo mon ase na. Yes, thank you. Konyak Student Union pra Nagaland Job Reservation Policy te population ratio hisab pra review kuri kena reform kuribole state sarkar ke mang kuria te Wakching Area Student Union pra support dishe. Press release te WASU pra koishe ki Konyak tribe to Nagaland te sobse bishi tribal population thaka ekta ase, kintu systematic marginalization face kuri kena ahi ase. Aro etia job reservation framework pra educated Konyak youth khan ke apsos kuri ase employment opportunities khan te bishi gap ania nimite. WASU koishe ki KSU laga demand to khali policy ke reform kuria laga nohoi kena insaf mana laga ase koishe. Union pra aro state government ke 2021 census narukhi kena special cabinet faisla pra population hisab pra reservation system reform kuri dibi koishe. Nasha Mukt Bharat Abhiyan program te khara kuri kena Nagaland University School of Agricultural Sciences Medziphema campus pra alag alag activities khan ayojon kuria jani paishe. Program te School of Agricultural Sciences laga Dean Professor L Daiho pra kotha ekta address dishe aro inter hostel poster and slogan competition winner bhi announce kurishe. Program official flag off kuri dia to Pro Vice Chancellor Professor Deepak Sinha pra kuri dishe aro tai pra students aro faculty khan sob ke itu campaign te actively support kuribole janaishe. Program te walkathon bhi thakishe koi kena jani paishe. Administration Block 0 pra shuru kuri kena Genetic and Plant Breeding Department, Agronomy, Rural Development, Horticulture, Livestock Production and Management aro Agricultural Extension Education laga alag department khan sob birai kena basketball court te sob students aro faculty khan jama kuria jani paishe. Former Lok Sabha MP candidate Haithangbil Lotha pra ekta public statement te Deputy Chief Minister Y Patton ke open debate kuribole challenge kurishe. Bill Lotha pra Patton logote freedom of press in a democratic polity opor public debate kuribole janaishe aro itu debate to Dimapur Town Hall te rakhibole suggest kurishe, kintu Y Patton pra Nagaland te dusra venue khan bhabna thakile janai dibi koi kena public statement te koishe. Bill Lotha pra statement te 72 hours dishe aro tai pra koishe ki August 28 6 baji rati pra loi kena August 31st 6 baji rati tak Patton ke moka dia ase jawab aro debate nimite teyari kuribole. Itu opor ketia facts ani kena kotha kure, itu homoi Patton pra discussion avoid na kuribole nimite time frame dia ase koi kena statement te janaishe. Bill Lotha pra koishe Patton opor jhamela khan thaka to itu first time nohoi. Aro April 2024 Lok Sabha election thaka homoi Patton pra polling day te publicly manu khan ke kheti te jai kena thakibole koishe aro bosti manu laga naam te village council pra vote kuribole dishe. Itu hadsa to online te sob manu pra dikhia opor Nagaland Chief Electoral Officer Vyasan R IAS pra unethical voting practice khan chuli ase koi kena notice te janaishe. Itu opor Bill Lotha pra Y Patton to mon dangor ase koile Naga manu sob osor tai ke samna kuribo aro chupa chupi nakhili kena press freedom opor mon dangor pra samna kuribole koishe. Itu he nohoi kena Lotha pra koishe ki political debates to dunia pura te ene chuli thake aro US te bi presidential candidates khan TV te hodai debates khan kuri dikhi pai. Itu opor Bill Lotha pra koishe democracies to enaka bhabna khan kotha kurile he bhal pra age jabole pare, kile mane enaka debate karan leadership style aro policies khan opor bhal jankari pai aro informed electorate banate modot kure. Statement khotom kuria te Bill Lotha pra koishe ki itu open challenge to Deputy Chief Minister Y Patton pra deadline age accept nakurile Nagaland press fraternity khan ke ekta unconditional public apology issue kuribole janaishe. Haithangbil Lotha pra 2019 aro 2024 general elections aro 2023 assembly elections te Wokha TE constituency pra contest kuria laga ase koi kena jani paishe. Etia karne iman he, alak khobor khan karne sai thakibi Hornbill TV.